Ça. Je pense que vous en trouverez pas partout. Ça sent le concombre et la pomme de terre. Tu vois? Oh. Alors, petite particularité chez moi, je ne mange jamais de chips. Mais quand je dis jamais, c'est jamais. Tu m'en donnes une? C'est particulier. Non, mais c'est particulier. J'aime bien cela en fait, c'est intriguant. Ah ouais? Ouais. Bah, ça a juste l'intrigue de nom. Hein. Ça. Je pense que vous en trouverez pas partout. Au concombre, mais cherchez même pas ça en fait. Mais c'est rien que l'odeur. Ah ouais, rien que l'odeur. Rien que l'odeur, vous savez que vous voulez pas en manger de toute façon.